Ég heiti Gunnar og ég núna að læra skipulagsfræði á masterstigi við Landbúnaðarháskólann. Ég var búinn að læra umhverfisskipulag á Hvanneyri með BS-gráðu í umhverfisskipulagi sem var rosalega góð grunnur fyrir mig hérna og ég má óhætt að segja þetta sé svona eðlilegt framhald af því. Hérna er ég að læra allt sem tengist því að hanna og skipulagja borg eða þéttbýli eða hýpili manna og þetta er mjög þverfaglegt nám þar sem við erum að læra margt fjölbreytt og skemmtilegt. Eftir það mun ég fara að vinna við skipulagsmál hvort heldur sem það verið hinum opinbera að gera eða einkageiranum í ráðgjöf. Þetta er rosalega gaman.